Well, tá muid go beag an níos mú pléan in sinne na Celtí. Nis, dús, céir bhíad na Celtí? Well, bu trefanna a bhíontab a tháinig as in Europa, bhairses in Europa, breis is 2,000 bliain ó hin. Agus tháinig siad go héireann sin 600 RCH. Gyb 600 RCH. What is it that is bríle RCH? Well, ribh chríosta tá an. Feice muid an lá tá neomhan, 2,000 agus a fiche héan, agus 600 bliain ribh chríost a tháinig siad go héireann. Feice muid go rugú Íosa Chríost an bliain seo, bliain náid. Agus ribh sin 600 ribh chríost a tháinig de Celtí go héireann. An muid in sin 2,000 agus fiche héan bliain I héis bre chríost. Ach cás ar tháinig siad. Well, feice muid tá mapan seo go Éirinn, agus an chud eile go Europa. Well, tháinig na Celtí go Éirinn, tháinig siad ón áiteáin seo, deisceart na Franke agus an Ghearmáin. Agus an sin scaip siad ar fud na Europa. Nuair a tháinig siad go Éirinn, thug siad lob nósannaí tá ein fósa látain jobhan agus skillannaí, chmáile sin thug siad teanga lob. Agus ón teanga Celteach sin, tháinig an Ghaeilge. An Ghaeilge úsáid muide inis chula lá. Nis, bhí siad gléasta go háin, bhí leor seódra agus ealainn. Ma cinnte go bhac sib ealainn mar seo hanna, well is ealainn Cheilteacha tá an. Agus a máireach, be muide duine ealainn Cheilteach líbse freisin. Brenna ar seo, nach chuil se go hálainn seódra, órga, thart atá an seo, agus is fáinne muíle tá an, chuidís timpeall a muíle. Nis, ní amháin mrá a chaach rudí mar seo, a chaach fir, fáinní, agus chaach siad brásléid, agus tuisc mar seo freisin. Fir agus mrá le chéad a chaach siad rudí mar seo. Brenn seo ar mór tá éadach agamid seo, tá scarf agus clóca, agus tá cochail de heis cínt freisin. Nis, brenn seo dianta as ollan. Tá sé dianta as ollan bhíoch sé des te. Sin cineál éadach a bhíoch ag na Celtí. Freisin tá seo, na dahannaí tá glas agus corcra agus tá sé dianta as ollan chomá, tá sé des crua agus tá sé te freisin. A gacha ceanna cub sin a goil agus scoil mestú. Well, bhag des te a gach. Tá clóca agamid seo freisin. Agus dúsaideach siad leathair freisin, agus iad I duna go déada. Agus rud mar seo chaidís bróistí mar chonig muid cinál seódra bheith acabid sin. Freisin, dúsaideach siad fianach anmhiche. Is ma caint bhí bróiste a couple second ó hin, seo sampla go bhróiste bheith acab. Agus feice muid na pátrúna tá pátrún circulach, agus deca sin inis fósa látainne an seódra de siúlaisteach an éon siúpa seódra. Is cáimíoch siad na gúnaí? Well, tá crín mar a eice muid an seo na cineál tíche bheith ag na Celtí, tá díon dianta as tuí, agus tá na tíche a thain dianta as ámad, agus láb nó puiteach nó cré, agus clocha freisin. Well, si léargas bha híal na Gelteach, agus an chuí a bhair na Celtí.